Rohingya Mok kafer. Uggúa duwá musolman dekíle híinoré loraiyóre dóri di. Toi rait óile zodi tuáñra eén hoó, hóde rait óile hóde dhola diya, aijja raitor hálot bicí hóraf. Tui kolma ola báiyoré zottót tui góror bútore rai no faros. Age ebbar hoilam, Filistinor mazé Filistini maa ókkole Allar ham gorédde ítararé, ekzonoré de asé, Israeli ókkole lorai loi aiccé, fús goríyoré íta agottí gór goillai. Gór goillai mottor fóti fóti, mochúr ói giyói duniyar mazé. Gór goillai mottor fóti fóti, ítare basai loibolla, nizor fuaré hoórin fiñdai diyoré, Ítara Israeli ókkole doroza báñgi feler baijjat de. Nizor fuaré uitar gattú hoórin kúañi loi fiñdai di. Hóde ibáya duñri goillil gade góror mazé hóde hoi. Nizor fuaré nelai di, se, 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 loi zai, hoddúr loi zai mari felai. Ubare basai de. Honnuare? Ziba din Islamor ham gore ibare basai de. Kolma olare basai de. Kolmar ham gore de ibare basai de. Filistinor mazé. Ó ma, ó Allah, laanot ká no aitó. Keéngorí tuáñra tuaiyóre uggúa manúic hon kunot asé, hone faní dil, Feruon uddáttor ham no goré. Feruonor uore Allar gozob. Ekkán yián no, Caddator uore, Feruonor uore, zin zin dhoóñr dhoóñr kafer ókkol guzori giyói, Allar gozob. Diyan ekkán hamor mazé óiye de, íne inla zulum no, ín zulum ín endilla gorí no goré. Uitare bad diyos ká buli hoi, itare hótom gorí no fele, itar fuain cuain hótom gorí no fele. Ó bazi, tuáñra ki? Ya Rab, hotá iín fúni loi zo. Tóile Nepalottí manúic ókkol goille, Mok ókkol, Mok híine re baijjaiye de, yián to hoddin geruwa diyóre manúic bicí maijjíl de, ar 40 gari, 30 gari maijjíl hoódde, yián mazé yátte hodún 80 zon manúic dóri felail maiyafuain morotfuain. Manúic híine re baijjat mazé de asé, manúic híin Nepali tóijje. Mane Nepali tóijje, ítara eriyan no. Toh ítararé untí dhaki to ainné de ki, ítararé untí aibar somot de hoiyé de hóde Mok ókkolor nosol hótom gorí féler musolman ókkole, hóde eçe zaga yiánor mazé lorai gora foredde. Musolmanoré hótom gora foredde, Mok basa foredde. Tuáñra Mogoré basaibolla buli óre aiyó. Ítararé endilla hoiyóre ainné de en hoór. Ítara yián sobut goijjé, mane zanaiyé. Koumottú honó forok no fore. Koumottú bade zouk, mumikká aró zo, Allah ziyán goré yián. Ekkán ucco moto hoddé tíya UN or mazé goto hailla ekkán de asé, giya diya. Kula meeting goijjé de, ar sibor mazé ucco motore dhaikké. Dhakiyóre hoddé ucco moto ye boyanor mazé hoiyé de, UN or ambassador furan nuare Bormar. Íba ya koumoré ki ói giyói de. Toh, óde, UN or kanunoré cóupok gorédde, mane no manedde ítararé aré iyó gora zouk, hótom gora zouk ínoré. Ar Rohingya só Bormar mazé, Bormar sairó dakottí maincóre genocide gorédde, endilla sorkar hínoré yó aré iyó gora zouk, mane hótom gora zouk. Ítarar uore kafi mozbut de asé ki gora zouk, de asé karwai gora zouk. Bormaye hoódde, Bormaye 5300 ottú aró beci manúic maijjé, hoódde 1 million ottú aró beci manúic baáre refugee óiye. Aró beci manúic decór bútore refugee óiye. Iín hoódde ziba ucco moto hoódde híte. Ítar boyanor zoriya añára UN or mazé cómoi uggúa accíl de bisar no fai. Aijjó foijjonto, yián to hoddin age yó, bosór der bosór age, Amerikar parliamentary member ókkole interview mazé tui ki goijjós, Rohingyalla fusár goijjé re, e we, te we, añí añí gorir, goribolla bafir, hodo no, tui ki, bite bout hodo intare time diye, age goijjíl de, itar meeting eriya, Zoom or mazé. Toh Skype meeting goijjíl de, Zoom itar duwa duwa goijjí. Rohingyalla tor koumoré mari fela din olla hainto aiccós, thík asé. Han. Rohingyalla ki goijjós ho? En hoiyére ar hodo goijjum, goille gori agoi. En hoiyére goitto di beçaiyére 3-4 mac, 7 mac, 10 mac baade abbar aiccé. Abbar ai baade yó híte hodo de no gore kiccú. Hode yá ki goijjós? En hoilé, e we, te we, goriyum, añáráre yián gori do, e he. Age tui Rohingyalla kiccú gori agoi, baade aic. Ítara en hoiyóre.